Wel, i ni gyd yn edrych yn lliwgar iawn eto heddi. Mae lliwiau ym mhobman. Drychwch o'ch cwmpas chi. Pa liwiau allwch chi weld? Melyn, glas, pinc, oren. O ie. Gwyrdd golau. Melyn. Wel, mae yna lot o liwiau o gwmpas ni, yn does? Ac oeddech chi'n gwybod bod rhai pethau yn gallu newid lliw? Fel dail yr hydref. Sydd yn newid o fod yn wyrdd i melyn ac oren a coch ac yn y diwedd yn frown. Ac wrth gwrs, mae bananas yn gallu newid lliw. Weithiau, pan 'y ni'n prynu nhw o'r siop, maen nhw'n edrych yn wyrdd. A gydag amser, maen nhw'n troi'n felyn. A... O! Be sy 'di digwydd i hon? Mae wedi troi. Mae'n mynd i bod yn squishy. O, ydy. Mae fe 'di mynd yn uchel fi. O, mae rhywun 'di anghofio bita hwnna. Sai moyn hwnna. Gluey, mae hwnna'n gluey. Gluey. Mae mam fi'n galw fe'n gluey. Wel, sai 'di clywed y gair 'na. Na fi. Ond, oeddech chi'n gwybod hefyd fod rhei anifeiliaid yn gallu newid lliw? Fel fy ffrind, y chameleon, sydd yn newid lliw i guddio rhag anifeiliaid eraill. Waw! Fy hoff liw i ydy pinc. Dwi'n hoffi melyn. Rydw i wedi gweld chameleon yn y sŵ. Gyntaf oedd yn wyrdd a wedyn oedd yn frown. Waw! Ie, waw! Mae rhai creaduriaid, fel y chameleon, yn defnyddio lliwiau i'w helpu nhw guddio rhag anifeiliaid eraill. Edrychwch, mae'r chameleon yn wyrdd fel y dail, ond mae'n gallu newid ei liw i frown. Waw! Ffaith rhyfeddol arall i chi. Pan mae flamingos yn cael eu geni, dydyn nhw ddim yn binc, maen nhw'n wyn neu'n llwyd golau. Dros amser, mae eu plu yn newid lliw i binc, a hynny gan eu bod nhw'n bwyta llawer o fwydydd sy'n gochlyd neu'n binc. Waw! A dydy ffwr yr arth wen ddim yn wyn chwaith. Does dim lliw i'w ffwr. Mae pob blewyn yn glir fel gwydr, ac yn edrych yn wyn am ei fod yn adlewyrchu'r golau a'r eira gwyn o'i gwmpas.